Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru Bang. Jawab Bang Arun. Gimana cerita? Abang jawab. Abang. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya Bang, kalau ditanya dari mana kemari, udah pasti dari rumah mau kemari Bang. Bang makan sekuteng di pasar Jumat, di Dodol di Keramat Jati. Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bisa ngerekam nggak? Emang abang kagak tahu Bang? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Nggak bukan lantaran Pok Nisa yang di dalam, nggak bakalan nih Bang Hakim sih. Ini ada. Oh, jadi abang lantaran polisi abang tadi. Ya, iya Bang. Makan. Ya Bang, ini dasar pertama, dasar kedua Bang. Ini dasar kedua Bang. Bang, tidak bukan itu, yang penting jangan ada musuh. Kalau abang bisa bisa punya palang pintu, no, Bang Hakim mengatakan tidak bisa masuk. Ya, jangan kan palang pintu Bang, palang kereta ketabrak diomelin. Mereka lu tabrak. Nah, jadi abang bisa kan di rumahnya pada palang pintu? Lah bisa Bang. Mana palang pintu kita lihat? Nih, Ya elah, tenggelam. Dulu Bang, dulu. Lah, kita lihat dulu jurus lu. Ulangan, buruan. Jauh banget ah. Oh, cakep juga Bang. Apa lihat kemarin kemarin? makan kerupuk. Bang, buru-buru ngopi tadi juga kan. Ya udah, coba Eh, Bang. Bang, gua ingat lu bawa tas mulu udah kayak pulang kampung. Tahu pulang kampung. Nah, ini kan tukang kredit panci. Hah? Iya. Iya. Kagak. Dikit amat. Nah gini Bang, mau ame-ame kalau kupu-kupu nyok kita tepuk garam nih jagoan kita mau nyanyi. Yaudah deh, buruan dah, maju lah. Enak. Eh bang, di sini kentang, di sana kentang bang. Kentang seminggu dia kok berantakan bang. Sebenarnya gue sini bukan berantakan bang. Kalau berantakan gue silakan. Jadi gue nonton nih. Tuh dengan dia. Kakak gulingkan di atas langit pagar berbintang. Di kiri di kanan masih tetap bertulang. Lu kalau ngomong jangan asal nantang. Ntar gua tendang jatuh telentang. Lu ngomong aja beneran. Kagak. Sembarangan lu. Eh bang, kali ini gue tuan ini hitam bayaran nama. Mampus, gua nggak takut tukang berantem sama orang. Dulu. Eh, lu bayar berapa? Apa orang-orang? Kalau gaduh sini gaduh, pokok tampang gue cemek. Dan sekarang kita beradu dari tampang rame-rame. Hajar. Eh bang, di sini koyo, di sana koyo. Lah ayo. Nggak jelas lu, udah. Habisin, habisin. Ya, nggak punya hancur aja, bukan punya kita ini kan. Bang, ini kayak Dikoyok. Kurang. Ketek ku asem. Udah, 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 udah. Ada lagu ulang tahun ini jangan. Ayo, mana benar? Bang, lu jawara abang kalah kenapa pada keluar semuanya? Nah, ini yang kalah satu. Dan tahu masih ada lagi. Ada. Bang, keluarin lah. Emang mesti taruhan kelapa. Nih, nih, sendok kue cubit. Sembarangan lu. Ada apanya mana kalau tidur enak-enak lu. Bang, semut takut warnanya hitam, jangan lupa lu kasih lagi. Nih gua biar kata lu hitam nih, lu lihat kayak Thomas Gorky. Itu boleh. Iya. Jalan-jalan ke pelabuhan jangan lupa. Lubang hidung lu pancingin. Kalau emang lu jagoan, kalau ada lubang hidung lu biar gua kencingin. Bang, jalan-jalan emang ke pelabuhan, bang, mancing kepiting gue yang ingetin. Kalau lubang hidung lu mau gue kencingin, bang. Gua kemarin belum kayak lu, biar gue sunatin. Lah gua sunat. Sunat lagi biar lebih gede. Pegangan. Salah. Pegangan. Lu mau dibacok dia, lu kasih musuh. Ah, Bang, tolong bang. Jalan rematik. Habisin buruan biar kita makan dendam. Ampun dong ah. Hei, gua kebongkar gua latah. Tenang aja, ini urusan kita ya. Sini lo. Tolongin gue. Tolongin gue. Ya, ini gue juga yang turun ini. Mana yang jagoan lu lagi? Aduh, Bang. Gendut kan kasihan. Ini kan pakai gua, tapi jadi Oh, jadi satu. Bang, condet dulunya aku sekarang jadi tempat pemancingan. Abang nih kalau bawa dia orang kita jangan kayak gini, dulu kayak orang cacingan. Bang, jangan-jangan tegang mulu. Pulangin mampir ke Batu Ampar. Lu jangan ngomong mulu, ntar mulut lu gampang. Bang, gue digampar. Pulang sini. Musik. Ya. Begini. Ya, lapar nih kayaknya. Latihan sekali kita muter dulu gitu. Enak kan ya? Napas dulu gitu. Gua kena hati jadi biasa. Makan dulu ah. Musik. Ya, aduh, dah. Pegangin batu gua ke kalau sakit. Gede banget sih batunya. Musik, Bang. Itu gua musik salah ya. Biarin aja. Ayo lagi. Ayo. Lagi ada di ngecas. Belajar aja cepetan. Makan gua. Salah obat. Kasih obat belum, Le? Lu minum obat apaan sih semalam? Lah enak banget gua jatuh kedebuk, enak pada nonton. Lu sini, gua habisin lu bener. Nangis. Buru aja nangis. Lu nggak bisa kalah. Ya lu ajarin juga. Ya. Bang. Bang. Wah, belum nggak sih? Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu. Kan udah ada cahaya matahari. Terus terang bang, kalau dia nggak mampu. Karena mau duduk di pelaminan, lawannya sendiri. Ayo. Ya. Kita bakal gaji kita kalau dia lawan. Oh, bang, pikiran bang lah. Gak ada lagi siapa? Bang. Ayo. Nih. Oke. Iya. Mana? Badut abang bawa. Lu halang-halangin aja lu kerjaan lu. Nih, gua keluarin. Udah? Ya, lawan. Lu takut sama dia? Lah apa? Serem banget kan mukanya. Lu gua nggak takut sama dia, cuma geli. Gas. Udah berani. Oh no. Kalah bang. Muka gue mah dikasih gantungan. Habisin bang. Belah palanya. Belah palanya biar kayak melon. Ya main golok. Ya lu pakai goblok. Ini golok bang. Bang Bebek ya itu buat kurban baru biasa. Kirain gua duit. Gua kira amplopnya jatuh bang. Baru gua menang. Tasik, tasik, tasik. Lumayan bos soto. Bang, eh. Udah bang, bang. Udah bang. Lu tarik juga. Lu kaki lu kayak tangan sih. Ini bagaimana bang? Gimana Ayo masuk nih bang. Saya udah nunggu bang. Udah gini aja deh bang, gua bangga bukan sembarang bangga, gua enak kalau rezeki. Saya bangga bukan sembarang bangga, ini kelihatan dari orang ini saya harapin. Jadi bang, ikat batin dalam kerajaan buat doa sebentar. Kita doain bang Martin dan Suami bisa berjodoh banyak dari.